Шупашкарта кадет корпусӗ тӑвассипе ҫыхӑннӑ хӗрӳ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Пӗрисем строительство, трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи парка тӗп тума пултарать теҫҫӗ. Теприсен шухӑшӗпе ҫакӑ тавралӑха тирпей-илем кӗртме пулӑшӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительсем тата архитекторсем вырӑна тухса канашлу ирттерчӗҫ. Трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче пушӑ вырӑн. Шӑпах ҫакӑнта ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне кадет корпусӗ ҫӗкленсе лармалла. Унпа юнашар спорт комплексӗ, футбол уйӗ, хоккей курупки, волейбол тата баскетбол лаптӑкӗсем, чупмалли ҫулсем пулӗҫ. Тата тепӗр ҫултан пӗр кермене хута яма палӑртнӑ. Кадет шкулне тума паркри йывӑҫсене касма тивӗ. Пурӗ 700 яхӑн тӗм. Ҫапах та вӗренӳ учрежденине туса пӗтерсен ун йӗри-тавра ҫӗнӗ хунавсем лартма шантараҫҫӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех хула влаҫӗ кунти ращана йӗркене кӗртес тӗллевлӗ. Унта велосипед ҫулӗсем, фонтан, кафе, аттракционсен паркӗ пулӗ. Хула ҫыннисем пулас улшӑнусене хавхаланса йышӑнчӗҫ. Эпӗ ку территорине питӗ лайӑх пӗлетӗп. Мӗншӗн тесен юлашки 30 ҫул хушшинче вӗсенчен 20 ҫулӗнче, наверное, хам студентсемпе кунта аякра мар Шупашкарти Российӑри социаллӑ университетӑн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсемпе ҫулталӑкне пиншер михӗ мусор ҫӳп-ҫап пуҫтараттӑмӑр ҫакӑнта. Мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ бомжсемпе кӗрешеттӗмӗр пуль, патрулировать тӑваттӑмӑр. Тахҫанах ӗмӗтленнӗ ҫак территоринче мӗн те пулсан лайӑх япала пуласса. Анчах пурӑнмалли ҫуртсем кирлӗ мар, эпӗ тахҫанах ҫавӑн пек шутланӑ. Пурӑнмалли ҫурт пулсан вӑл тата вӑрмана ытларах нагрузка пулӗччӗ. Халь мӗнле ҫак территоришӗн питӗ кирлӗ объект пулать. Ӗнер эпӗ периметрпа ҫӳрерӗм, ҫак шалчасем ҫапнӑччӗ унта. Унта тӗрӗссипе йӗркеллӗ, лайӑх, кирлӗ йывӑҫсем лекмеҫҫӗ. Вырӑсла порос ҫӗлтеҫ. Вӗсем нумай пулмасть пӗр 78 ҫул каялла шӑтса тухнӑ та вӗсене шутласан, конечно, унта ҫӗршер хӑвасем те пур. Унта ӑвӑс, даже Америка кленӗ унта ӳссе ларнӑ. Вӗсене тасатмаллах. Ку шкула ҫак вырӑна лартни эпӗ питӗ кирлӗ тата питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ ҫынсем тӗрлӗ шухӑшпа ҫак ыйту патне пычӗҫ, хирӗҫ пулакансем те пулчӗҫ. Ҫапах та нумайӑшӗн шухӑшӗпе илсессӗн ку шкул ҫакӑнта ларни вырӑнлӑ тата пирӗн халӑхпа килӗшсе ҫак шкула лартмаллах пуль тесе шутлатпӑр. Аса илтеретпӗр, кадет корпусӗ тӑвасси ҫинчен калакан килӗшӗве иртнӗ уйӑхра Раҫҫей хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу, Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Ренова компанисен ушкӑнӗн директорсен канашӗн председателӗ Виктор Вексельберг алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Кадет корпусӗнче Раҫҫейӗн сывлӑшпа космос ҫарӗсем валли специалистсем хатӗрлӗҫ. Вӗренме пиллӗкмӗш класс хыҫҫӑн илӗҫ. Вӑл шутра хамӑр республикӑран анчах мар, ытти регионтан та. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗнче пурӗ 400 ача ӑс пухӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Вавилкин, Павел Еритков.